belakang nih. Dalamnya masuk lagi sama kita. Wih, ternyata ini guys, mobil-mobilan guys. Waduh, banyak sekali. Waduh, ini kalau mau beli guys ada di toko online guys. Ini kemarin beli di Tokopedia ini, harganya murah guys. Cek aja di Tokopedia. Kita akan unboxing aja. Kita akan buka satu-satu. Ini isinya 100 guys. Wow, banyak sekali. Kita buka aja ya. Oke ya. Ini mobil apa ini? Wih, keren. Hijau. Mobil keren. Merah. Silver. Ini sama ini. Merah guys. Baru macam ya, coba. Ini beda ya. Ini sama ini. Ini sama. Ini beda guys. Beda ini. Warnanya sama. Nih, beda guys ya. Ada yang coklat. Ini bisa dijalanin guys. Oh, ingat masa dulu ini. Wis. Nih, oh ini sama ini guys. Ini, sama tapi beda guys. Nih, oh ini sama deh. Ini sama, banyak kan sama guys sebenarnya guys. Nih, warnanya doang deh yang beda.
Kita hitung ya guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 kali 1. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6. Saya macam-macam guys ini guys. Oke guys, cukup sekian dulu video kali ini. Dadah.